بكم مرة أخرى. اليوم غنكمل لكم التتمة ديال ال cours ديال ال module introduction à l'économie. عندنا كنا شرحنا les types de biens، هضرنا على ال bien de consommation، bien de production، ال bien final. دابا غنشرح لكم biens intermédiaires. Les biens intermédiaires qui sont les produits bruts utilisés par l'entreprise et dans la transformation et la combinaison avec d'autres produits donneront naissance à un bien de production ou à un bien consommation. Bien intermédiaire هو واحد ال bien يعني باقي لا اولي، باقي ما تحولش لل production، اوكي. هذاك ال bien اللي هو produit كيكون brut، عاد كيحولوه l'entreprise، كتحولو ك transformer un autre bien، ياك؟ mais كيكون واحد الفرق بينه وبين les autres produits، كيدار خاص يعني produit جديد، mais يعني كيكون الهدف ديالو اما يكون bien de production او لا bien de consommation، اوكي. هذا هو ال bien intermédiaire. Bien complémentaire: le cas d'utiliser conjointement deux biens A, B pour satisfaire un bien, par exemple le thé et le sucre, la voiture et le carburant. اوكي، كاين واحد ال bien complémentaire. ال bien complémentaire اللي هو مكمل، يعني اتاي شنو خصو سكر، وهكذا بحال la voiture، la voiture خصها ال carburant، يعني bien مكمل. الا ما كانش الاخر راه ما غيكونش الاخر، ما غاديش ت satisfaire ال besoin ديالك، يعني ما غاديش تخدم به، اوكي. Donc biens complémentaires كيتحتاجوا مع بعضياتهم. نتمنى انكم فهمتوا هاد bien complémentaire. Biens substituables. Ce sont des biens dont une variation de consommation de l'un peut être compensée par une variation inverse à la consommation de l'autre. Le poisson et la viande, le bus et le taxi. Donc le bien substituable شنو هو؟ كيكون واحد التغير في النسبه ديال في la consommation، يعني ال consommateur كيبقى يختار le bien ديالو substituable، واش يختار le poisson ولا la viande ولا يختار le bus ولا يمشي في الطاكسي. كاين هنا، هذا هو ال bien substituable. نتمنى انكم فهمتوا هذا le bien substituable. Bien privé، شنو هو ال bien privé؟ هو bien utilisé à titre individuel pour satisfaire un besoin privé. Bien اللي هو فردي، اللي هو كيكون شخصي، داك l'être humain ولا le consommateur كيكون individuel، يعني besoin ديالو، اوكي. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا هاد ال bien privé. Bien privé يعني شي حاجه اللي هي مثلا واحد المنتوج مثلا كتلقاوه شخصي كيتباع مثلا الناس، ملابس، يعني شي حاجه اللي غادي تشريها ديالك، غادي تلبسها انت، يعني شي حاجه غديرها انت، واحد المنتوج غتشريه غديرو انت لك، هذاك c'est un bien privé، اوكي. Bien collectif: bien utilisé collectivement par un groupe، hôpitaux، la route، etc. هذا ال bien collectif هو كيستعملوه الناس كاملين، les hôpitaux، les établissements ديال l'école، les établissements privés ولا publics اللي كيكونوا اداريين، la route، et cetera. بزاف ديال les biens كاينين collectifs. Bien matériel, produits tangibles, nourriture, vêtements. هادو هما les biens matériels اللي كنحتاجوهم، اللي كيتستعملوا عادي normalement، اللي ضروري خصهم يكونوا. Biens immatériels هما produits intangibles, c'est ce qu'on appelle aussi les services. هادوك les services. Le bien كاين produit tangible, produit intangible، كاين فرق بيناتهم. واحد كيتستعمل bien produit كيتستعمل في الحاجه اللي هي المنفعه اللي هي ضروريه، la nourriture، العيش، الاكل، les vêtements. وايضا ال bien intangible هو les services اللي كيحتاجوهم les personnes، هما مثلا par exemple ال wifi ولا connexion ولا مثلا كتحتاج les services ديال باش مثلا تدير في العام مثلا تشوف des films, OK، خصك ضروري تخلص على دوك les services ولا تخلص على des autres services مثلا باش تكون مثلا يعني كتخلص على ال connexion ولا الويفي ولا كتقدر دير autre service في الانترنت ولا على برا، يعني على حساب هادوك les services ولا دوك الخدمات اللي انت كتقدر تحتاجهم. OK، نكمل لكم les autres biens. كاين biens durables et biens non durables. OK, biens durables, ils servent plusieurs fois: un lave-vaisselle, des meubles, un appareil photo, et ont une durée de vie assez longue. هادو هما les biens durables. Biens durables اللي كتستعملهم lave-vaisselle، الماكينه ديال التصبين عندك اسيدي، الماكينه ديال غسيل القشوع عندك، les meubles اللي كتحتاجو كديرهم في الصالون ديالك، الحاجات اللي كيبقاو عندك دائمين وكيبقاو durables. OK، حوايج ديال الدار، الاثاث ديال الدار، هاد هما الاشياء اللي كيبقاو بزاف durablement, durables. و par contre, les biens non durables, ils sont détruits à la première utilisation. Une allumette, un yaourt. يعني دوك les biens non durables، ال bien اللي une fois كت consommer الحاجه صافي كيبقى داك l'emballage ديالها كتلوحو. OK، ها حنا ها شرحت لكم هاد les biens كاملين. نتمنى انكم فهمتوا هاد ال cours مزيان. باقي ان شاء الله غادي نكمل لكم ال part 2 ان شاء الله ونحاول ما امكن نفهمكم مزيان هاد ال module هذا حيت vraiment vraiment سهل. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هذا ال cours. تابوناو بالقناه باش يوصلكم دائما الجديد، وشكرا والى اللقاء في فيديو اخر.